Jesus es oppjestonen. Un doaromm woa wie hia vondoag toop sennen. Wie jleewen daut un daut bewäacht ons, daut changed ons Läwen, daut brinjt ons Fräd, daut brinjt ons Krauft un derchhoolen, wua wie nich ut ons selfst kjennen. Wie sent vondoag hia toop, om ons doa nenn to loten, waut Jesus jedonen haft. Un ekj jleew, wie aula haben ons veleicht aul Bibelvarschen von daut jeläst, ooda haben ons doa nenn jeloten, daut, waut Jesus daut jekost haft, om daut ekj kunn jerat sennen. Un daut es, waut wie nu uk noch wada ons toop wellen doa nenn loten, waut Jesus jedonen haft. Wie kjennen ons doa opp veschiedne Wäaj nenn loten. Wie kjennen ons uk opp bloos mol krakjt bloos daut Wuat äwaläsen un ons de Jedanken doa fresch vom Hoaten nenn dreien loten un denkjen: Waut wudd ekj sennen, wan ekj nich dit jleewen deed? Ooda waut wudd dit aules jeholpen haben, wan ekj daut nich jleewen deed? Because dit es something, daut wie em Gloowen aunnämen un ons Läwen em Gloowen doahan stalen, daut daut toopstemmen deit met daut, waut Jesus jedonen haft, waut hee von ons fodren deit, waut hee jesajcht haft. Un dan es daut nich soo, daut wie motten daut nu soo doonen, because onse Kjoakj haft daut soo, ooda wie motten daut nu soo doonen, because miene Elren haben soo jedonen. No, dit es something, daut wie selfst entscheiden to jleewen, un daut es something, waut wie selfst beläft haben, waut ons bewäajen deit. Un daut es mien Velangen, daut dit vondoag wada waut kjennen met biedroagen, daut daut en ons Hoat waut läwendich sennen. Because je läwendja dit en ons Hoat es, je mea wieet woat ons daut sennen, waut de Herr fa ons jedonen haft. Un je schwanda woa wie von daut aufloten, waut hee fa ons jedonen haft. Oba wan wie nich woaren oppaussen, soo aus et aula jeit, un Drockichkjeiten un waut emma daut aules es, dan opp eemol vejät wie, wua wie sent von losjekoft. Un mien Velangen es, daut daut nich derft passieren. Daut wie nich woaren vejäten, daut wie nich woaren ful woaren, om Gott sien Wuat to studieren un notoforschen, waut de Herr fa ons jedonen haft. Ea wie doa nenn gonen, woa wie ons noch oppnämen toom bäden. Voda em Himmel, wie sent hia vondoag zemorjes wada toop. Wie jleewen, daut du best vom Doot oppjestonen, Jesus. Du kostest dien Läwen hia opp dise Ieed aus een Väabilt fa ons, daut wie kunnen jerat sennen. Un Voda, vondoag, wan wie ons doa nenn loten, bäd ekj, daut dit woat en ons oppwakjen un läwendich sennen, om daut wie daut woaren läwen. Voda, säajen dien Wuat un säajen ons aula toop en dise Tiet hia toop. En Jesus sien Nomen. Amen. Mie jankat vondoag met junt toop daut ieeschte en Jesaja 53 derchtogonen un some Jedanken von doa to nämen. Un wie weeten, daut dit wia mearere hundat Joa ea Jesus opp de Ieed wia, wua dis Profeet daut aul schriewen deed, waut wudd passieren. Wie kjennen nu no de Evangeliums gonen un läsen de Jeschicht, waut passieet es. Un daut bewäacht ons. Wie kjennen seenen de cruelty, waut daut aules met sikj jebrocht haft, woo am es jemoadat worden un waut emma. Oba dit wia aul Joaren ea daut waut doa wia, daut es wua Jesaja daut oppschriewen deed. Un daut stemt, aula es et doa rutjekomen, waut Jesaja hia sajen deed. Wie fangen aun to läsen. Jesaja 53, Varsch 1 sajcht: Wäa wudd daut uk jejleeft haben, waut wie jehieet haben? Wäa wudd daut enjeseenen haben, daut de Herr dit aun Haunt haud? Soo, wan wie nu, daut wie dise Jeschicht weeten, waut Jesus aules jedonen haft, un dan stalen wie disen Varsch, daut ieeschte en dit Kapitel nenn, dan wunda wie, woo haft Jesaja daut aula kunt soo toopfoten? Un ekj jleew, daut haft sikj met de Israelitenjeschicht toop, daut soo wie eens haben, wie dän Wajch rutjekomen sent. Oba hia sajcht et, wäa wudd aun soont jedocht haben, soon Radungsplon, kjenn wie dan ons nu nenn loten. De Radungsplon opp dise Wajch opptostalen. Hee leet am väakomen aus een frescha Aust un aus eene Wartel ut de drieeje Ieed. Doa wia nuscht Besondret aun am, daut wie am hauden sullt kjanen, un nuscht Auntrakjendet, daut ons am trakjen deed. Soo, Jesus wia nich irjentwaut gaunz butajeweenlich. Hee wia gaunz aundasch aus de jeweenelje jüdische Lied wieren. Hee wia gaunz eena von an. Wie sagen am aus een Utbunt un aus veacht. Hee haft väl jeläden, es krank jewast. Hee wia aus eena, dee sien Jesecht nich wees. Hee wia een Utbunt un wie räakjenden am nich. Wan wie dise, ooda ekj saul et veleicht aundasch sajen, wan wie onsen veloarnen Toostaunt nich seenen kjennen, dan meent ons soon Varsch aus dit nich väl waut. Because wie kjennen daut nich toopfoten. Oba wan wie seenen, daut wie sent veloaren onen een Rada, ooda wie sent wua wie ons selfst bloos opp kjeene Wajch halpen kjennen, dan opp eemol, dan moakt ons soon Varsch aus dit mea Senn. Un dan jeit hee wieda en Varsch 4 un sajcht daut: Doch de Krankheit, dee hee druach, wia nich siene. Daut Lieden, de Krankheit, dee hee druach, wia onse. Daut Lieden, waut ons trof, neem hee opp sikj, daut druach hee. Oba wie dochten, Gott muak am lieden un bestroft am. Soo, nu dit mol een bät trigjdenkjen, aus dit doa aula waut sent väajegonen aun dän Friedach, aus see Jesus doa jekjriezicht haben, de mieeschte Menschen von Aunfank, dee dochten soo, dit es een schlajchta Maun, disen mott äwa de Sied jebrocht. Doa well wie nich no horchen, waut hee sajen deit. Daut es waut de Menschen äare Enstalunk wia, un see brochten dän äwa de Sied. Doa wieren oba eenje, dee jinjen am hinjaraun un dee wisten, wäa hee wia. See hauden am erfoaren, nich bloos jeseenen, oba see hauden am ennalich erfoaren, daut dit es een Maun, dee ons Läwen veendren deit. Dee halpt ons Läwen to changen. See hauden dit erfoaren. Un daut bewäajd an, hinjaraun to gonen un to seenen, waut woat aules väagonen, waut woat passieren. See wisten nich, waut met an wudd passieren, oba see wisten, daut de Mieeheit Menschen, dee sagen Jesus aun aus een Vebräakja, dee sagen Jesus aun aus eena, dee must bestroft woaren fa daut, waut hee deed. Hee deed oajch lieren, daut wia dan, wua see dan aun denkjen deeden. Oba dee, dee am erfoaren hauden, bie dee stunt daut aundasch. Nich bloos dee, dee am jeseenen hauden, oba dee, dee am erfoaren haben, ennalich em Hoat erfoaren haben, bie dee wia daut aundasch. Dee, waut am nich erfoaren hauden, dee dochten soo, dis Maun, dee mott bestroft woaren, wiels hee haft faulsch jelieet. Varsch 5. Doch wia hee wäajen onse Sinden veletzt, hee bruak unja ons Vegonen dol, nich unja daut Kjriez, oba opp am lach de Strof, dee ons rein moaken deed, ooda dee ons heel muak. Doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Doaderch daut Jesus jestroft wort, sent wie jesunt. Wie läsen een Varsch, un ekj haud dän nu nich oppjekjikjt, oba wie läsen een Varsch, daut sajcht, de natieelja Mensch venemt nuscht vom Jeist Gottes. Fa am es daut Naturheit, wan soont aus dit äwajeläst woat, ooda woat nenjeloten. Un soo, oba hia soo, dee, dee daut erfoaren haben, dee fangen opp eemol aun, dit Metjefeel to kjrieen, ooda nich bloos dit Metjefeel to kjrieen, oba dee fangen aun to seenen, wan dit nich wia passieet, dan wudd dit noch aula opp mie komen. Because ekj sie dee, dee de schuldich es. Daut es nich daut Jesus dee wia, dee schuldich wia, oba am jaumad daut äwa mie un äwa die, un hee wull nich, daut ekj un du sullen veloaren gonen. Hee säd to Gott: Ekj sie wellich, no de Ieed to gonen. Ekj sie wellich, en jiedrem een siene Strof opp mie to nämen, om daut dee kjennen frie to gonen. Soo, doawäajen es daut soo, wan wie daut nich beläft haben, dan kjenn wie dit Puzzle nich toopstalen. Wie kjennen daut von kjlien aun jelieet sennen, wie weeten, wäa Jesus es, un wie haben jehieet, daut Jesus de Rada es. Un wie kjennen enne School daut jelieet haben, wie haben daut kloa foaken äwajesajcht, oba wan wie dit nich beläft haben, dan es daut nich een doodjet Dinkj, nich soo daut, oba daut bewäacht ons nich. Daut schieet ons nich sea dicht bie aun. Oba wan de Jeist Gottes haft Tootrit jekjräajen en ons, un wie ons veloarna Toostaunt seenen, dan opp eemol es ons dise Jeschicht nich bloos eene Jeschicht, oba dan es ons daut sea väl wieet. Dan sajcht et en Varsch 6: Wie wieren aula opp een Irrwajch, soo aus Schop, dee jieda sienen eejnen Wajch gonen, oba de Har läd aul ons Onjerajcht sennen opp am. Aul ons Onjerajcht sennen, daut läd Gott opp Jesus. Dan kjenn wie ons veleicht, ooda wan ons faulen veleicht een poa Dinja bie, wua ekj un du mol gaunz kloa weeten, doa sent wie 100 Prozent oajch un ons wudd veleicht soogoa fälen to bestrofen fa daut. Vondoag, dan sent wie ver Jesus jekomen, ooda wie sent en Tweschentiet ver Jesus jekomen, un dan denkj wie aun de Schult, waut mie trafen deed, dee haft Jesus jenomen, un hee neem dee met opp een Kjriez nopp, soo daut dee betolt wort, dee betolt wia. Un hee stalt mie un die ver Gott aus sien reinet, heiljet Kjint han. Wan ekj mie doa soo nenlot un miene Jedanken doa soo nenwekjlen doo un denkj, waut ekj aus een natieedlicha Mensch sie, dan kaun ekj nich aundasch aus aunfangen to Jesus to sajen: Dankscheen fa waut du jedonen hast, because ekj wia veloaren. Ekj wia veloaren. Ekj kunn nich trigj. Ekj kunn nich veseent woaren, oba du hast et jenomen. Dankscheen. Varsch 7 sajcht et: Dän haben see sea toojesat un am daut schwoa jemoakt. Oba hee haft niemols jekloacht. Krakjt soo aus een Schop, daut to de Schlachtstäd jeleit woat, ooda aus een Muttaschop, wan daut jeschoaren woat, neem hee daut stell han. Wan wie daut maunchmol nich gaunz goot han, wan wie daut maunchmol wua derchgonen motten, daut ons, wie jleewen, daut wie sent rajcht, dan fang wie boolt aun to complainen, wuarom see steit. Ooda wuarom deit hee mie daut aun? Ooda wie fangen aun to denkjen, daut ekj woa bloos oajch behaundelt. Jesus wia frie, hee haud kjeen Orrajcht jedonen. De Menschen, dee schluagen am, dee muaken am daut sea schwoa. Daut sajcht ons hia, daut hee haft niemols jekloacht. Wan ekj un du bie dän Punkt komen, daut ekj un du aunfangen to kloagen, sea leicht mäajlich, daut wie denkjen nich aun, daut ekj un du uk bloos een Mensch sent. Ooda daut wie ons selfst nich halpen kjennen. Ooda daut daut nuscht bodren deit, wan wie daut uk nich soo scheen haben, aus wie daut wudden jleichen. Sea leicht mäajlich, wie vejäten een Deel Dinja, waut Jesus daut jekost haft, om daut ekj un du kjennen frie sennen, un wuarom wudden ekj un du kloagen? Daut es because wie jleichen daut maklich to haben. Wie jleichen daut no ons auntostalen. Varsch 8. Hee wort faustjenomen, veuadeelt. Un wäa säd waut, aus see am wajchleiden? Hee must sien Läwen hanjäwen fa de Schult, waut mien Volkj vedeent haft. Mien Volkj vedeent haft. Ekj un du nanen ons vondoag Gott siene Kjinja. Wie nanen ons sien Kjint. Un wie erfreien ons doaraun. Hia sajcht et, daut Jesus wort wajchjeleit. Hee druach de Schult, om daut ekj un du kunnen frie sennen. Sien Grauf wia mank de Sinda un de Rikje, nuscht waut aundret aus irjent een jeweenelja Mensch. Un doch haud hee kjeenem Jewault aunjedonen un haud kjeene Läajes jerät, waut ekj un du schuldich aun sent. Jesus haud nich. Hee wort wajchjeleit, hee wort soo behaundelt aus irjent een Sinda. Un dan, wan ekj un du aunfangen aun ons to denkjen un woo jana to mie jerät haft, ooda waut daut, jo, daut sea derch em Hoat, waut dee jesajcht haft, waut dee mie aunjedonen haft. Ekj kaun bloos nich loosloten, Because soo aus dee to mie wia, ooda haft mie nich bejreest, ooda waut emma daut aules woat sennen, dan fang wie aun opptowekjlen un aunfangen to kloagen, woo schwoa wie daut bloos haben. Because daut es, wiels wie no ons kjikjen un wie noch nich seenen, wäa ons Rada es. Ooda wie nich seenen es veleicht nich daut rajchte Wuat, oba wie haben vejäten, wäa wie sent aun Jesus. Daut sajcht ons hia, daut hee haud kjeene Jewault aunjedonen un kjeene Läajes jerät. Daut es nich äwa Jesus siene Leppen jekomen. Dän Harn jefoll daut, because Jesus sikj selfst hanjeef aus een Opfa, sajcht et en Varsch 10, dän Harn jefoll daut, dän Kjnajcht to schlonen un lieden to loten, wan hee sien Läwen aus een Schultopfa jejäft haft. Jesus jeef sien Schultopfa selfst, hee läd et selfst han aus een Opfa, dan sajcht et, dän Harn jefoll daut, daut dis Jesus wellich wia, fa de Menschheit sikj hantojäwen. Dan woat hee Nokomen haben un lang läwen. Ooda wie kjennen daut uk aundasch läsen, sajen, dan woat et soo sennen, daut Menschen woaren aun am jleewen un fa eewich woat hee läwen sennen. Un de Har woat sikj freien, daut et soo schaufen deit. De Har woat sikj doatoo freien, daut et soo dit jeschauft haft. Daut dis Radungsplon, dise Breef von de Vedaumtnis, trigjjedreit no dän Himmel, wua wie aula wellen sennen. Mien Velangen fa mie selfst un fa ons aula es, daut wie doa woaren aun denkjen, wan wie noch mol een bät derch Tieden gonen, wua et nich soo leicht es, wua et een bät schwanda es. Daut nich woat von ons derwen jesajcht woaren, woo sea wie ons bekloagen. Ooda woo väl wie to grumsajen ooda to grunzen haben, because daut jeit nich krakjt soo, aus mie daut jankat. Varsch 11 sajcht et: Wiels siene Seel sikj soo hanjejäft haft, woat hee daut licht sennen un tofräd sennen, derch daut, waut hee weet, woat mien jerajchta Deena väle jerajcht moaken, wiels hee äare Sinden drajcht. Varsch 12. Un doafäa woat hee am mank de Groote talen. Gott woat am mank de Groote talen. Hee woat met de Stoakje dän Jewenst to Deel kjrieen. Hee haft sien Läwen bat dän Doot hanjejäft un leet sikj met Sinda jlikj jetrocken woaren. Hee neem väle äare Sinden auf un steit fa dee en, dee von äare Sind loos wellen, dee doa wellen frie sennen. Fa dee steit Jesus en. Hee jeef sikj han. Dit es de Poat von Jesus sien Lieden. Hee wia wellich, sikj hantojäwen, om daut ekj un du kunnen jerat sennen. Dit es nu bat doa, wua hee em Grauf nenjelajcht wort. Nu jankat mie Johanes 20 to läsen, un ekj well hia nich väl Bemoakjungen moaken, oba wie wellen ons daut läsen un wellen met onse Jedanken metgonen, waut passieed, aus Jesus ieescht dootjemoakt worden wia. Dit es, wua hee aul em Grauf jelajcht worden wia un wua hee oppstonen deed. Because wie denkjen nich bloos aun, daut hee em Grauf nenjekomen es, oba hee es uk ut daut Grauf rutjekomen, om daut dise Radunk waut foadich wia. Johanes 20, Varsch 1. Tiedich aum ieeschten Dach en de Wäakj, aus daut noch diesta wia, kjeem Maria Magdalena nom Grauf. See sach, daut de Steen vom Grauf wajchjenomen wia. Dan rand see uk, dan rand, nu es mie hia veleicht, hab ekj irjentwaut oppjemixt, oba ekj woa daut doawäajen läsen. Dan rand see un kjeem no Simon Petrus un no däm aundren Jinja, dän Jesus goot wia, un säd to an: See haben dän Harn ut däm Grauf rutjenomen. Un wie weeten nich, wua see am hanjelajcht haben. Dan jinjen Petrus un de aundre Jinja rut un jinjen nom Grauf. See randen beid. De aundre Jinja kunn dolla rannen aus Petrus un kjeem daut ieeschte nom Grauf. Hee bekjt sikj un kjikjt doa nenn un sach de Loakes doa lijen. Hee jinkj oba nich nenn. Dan kjeem Petrus am no un jinkj en daut Grauf nenn un sach de Loakes doa lijen un daut Schweetduak, daut hee am dän Kopp jehaut haud, lach oba nich bie de Loakes, oba toopjelajcht opp eene aundre Städ. Dan jinkj de aundre Jinja, dee daut ieeschte nom Grauf jekomen wia, uk nenn. Un hia es eene Bemoakjunk, sajcht et, es dit: Un hee sach un jleewd. Un jleewd daut. Daut, wie weeten daut, daut wia Johanes, et sajcht hia, hee sach daut un hee jleewd. See wisten noch nich, daut de Schreft säd, daut hee vom Doot oppstonen must. Dan jinjen de Jinja wada no Hus. Soo, waut haft Johanes hia jejleeft? Daut daut Grauf ladich wia, ooda daut Maria wia jekomen sajen, daut see am hauden wajchjenomen. Daut sajcht ons hia nich, oba daut sajcht bloos, daut Johanes dee jleewd. Oba wan wie wieda läsen, dan woat ons daut dietlicha. Varsch 11. Oba Maria stunt buten biem Grauf un hield. Biem Hielen bekjt see sikj un kjikjt em Grauf nenn, un see sach doa twee Enjel met witte Kjleeda, eenen biem Koppenj un eenen bie däm Feetenj, wua Jesus biem sien Kjarpa jeläajen haud. Dan säden to ar: Fru, wuarom hielst du? Dan säden de Enjel to ar: Fru, wuarom hielst du? See säd to an: Wiels see mienen Harn wajchjenomen haben. Kjenn wie hieren, waut Maria säd? See haben mienen Harn wajchjenomen. Un ekj weet nich, wua see am hanjelajcht haben. Aus see dit jesajcht haud, dreid see sikj rom un sach Jesus doa stonen un wist nich, daut et Jesus wia. Jesus säd to ar: Fru, wuarom hielst du? No wäm sieekjst du? See docht, daut wia de Goadna, un säd to am: Har, wan du am wajchjedroagen hast, dan saj mie, wua du am jeloten hast, dan woa ekj am holen. Jesus säd to ar: Maria. See dreid sikj om un säd to am: Rabboni, daut meent Liera. Jesus säd to ar: Foot mie noch nich aun. Ekj sie noch nich noppjefoaren no mienen Voda. Oba go no diene Breeda. Go no miene Breeda un saj to an: Ekj woa noppfoaren no mienen Voda un junen Voda, no mienen Gott un junen Gott. Maria Magdalena kjeem un säd de Jinja, daut see dän Harn jeseenen haud un daut hee dit to ar jesajcht haud. Soo, waut sajcht Jesus hia? Jesus sajcht: Foot mie noch nich aun, ekj sie noch nich bie Gott jewast. Ekj well ieescht eemol no Gott komen, ea ekj wada woa dicht bie, ooda daut Menschen mie aunfoten kjennen. Oba hee sajcht: Ekj foa nopp no mienen Voda un junen Voda. No mienen Gott un no junen Gott. Soo, hee sajcht, hee es de Brooda. Hee es dee, dee doa haft loosjekoft. See sent jlikj. Jesus stalt sikj de Breeda, de Jinja doa aula jlikj. Hee es eena von dee. Un dan en Johanes 6, Varsch 40, doa läs wie soo dit: Mien Voda well, daut wäa dän sitt un aun am jleeft, daut eewje Läwen haben saul, un dän woa ekj aum latsten Dach uk vom Doot oppwakjen. Jesus well ons uk vom Doot oppwakjen. Ooda hee haft ons veleicht soogoa aul vom Doot oppjewakjt. Wie läsen en 1. Kjennichs 17 von dis kjliena Jung, waut doa jestorwen wia. Elia jinkj doa han un bäd, hee läd sikj opp dän nopp. Dit es ne Auferstehung, waut doa passieet. Wie seenen lota, de Schunammita Fru, äa Sän wia jestorwen, un Elisa jinkj doa han un bäd, un dan stunt hee opp. Wie läsen em Oolen Bunt, daut aus de Moabita de Israeliten unja Druck hauden, aus Elisa aul doot wia, dan es doa een Maun jestorwen un dän wullen see begrowen, un äwa däm, daut see doamet reed muaken, dän begrowen, dan kjeemen de Moabita un see schmeeten am bloos noch en Elisa sien Grauf nenn un rannen, oba aus dis dooda Maun Elisa siene Knoakes aunschiert, dan läft hee opp. Soo, waut ekj met dit well, wie seenen daut, daut de Auferstehung haft Gott aul von ver aun metjebrocht, om to wiesen, daut de Auferstehung waut woarhauftich es. Wie läsen von dee, nä, nich läsen. Wie hieren von dee un von väle Menschen, dee jleewen, wan wie doot sent, dan sent wie doot, dan es aules äwa. Gott deed aul en de gaunze Jeschicht met sien Volkj, daut hee dise Bieeta doa nenflajchten, om daut see wudden kloa haben, daut de Auferstehung es waut woarhauftich. Daut es nich bloos waut, waut wie ons utdenkjen. Aus Jesus opp de Ieed wia, soo een aundret Dinkj, dree Bejäwenheiten, waut wie doa seenen, daut Doodes oppstunden em Oolen Bunt. Un dan seenen wie dree Stekj, waut Jesus haft von Doot oppjewakjt, daut wia Jairus siene Dochta, 12 Joa oolt, en Markus 5. Un de Wätfru äa Sän, waut de Staut wort rutjedroagen toom begrowen, en Lukas 7. Un dan Lazarus en Johanes 11. Dit sent dree Bejäwenheiten, wua Jesus, aus hee opp de Ieed wia, wiesen deed, daut Doodes oppstunden, daut wia een Bilt, de Haunt to wiesen, daut wie nich woaren doot bliewen. Wie weeten, daut Petrus, dee woakt Dorkas vom Doot opp. Wie weeten, daut Paulus Eutychus oppwoakt, dee vom Doot es, un beides en Aposteljeschicht. Dan hab wie een Schoof Schreftstäden, waut ons doahan wiesen doonen, daut wie woaren vom Doot oppstonen. Daut Jesus es vom Doot oppjestonen, daut hab wie ons väajefieet, un daut wie uk woaren. En Openboarunk 20, Varsch 4 un 5, daut es, wua daut sajcht, daut de Jerajchte woaren oppstonen, uk de Onjerajchte. De Jerajchte, dee woaren oppstonen fa de Freid, un de Onjerajchte, dee woaren oppstonen fa de eewje Kwol. Dit sent Dinja, waut wie em Wuat Gottes läsen. Wie haben ons daut nu väajefieet, daut dise Jeschicht von dise Radunk, dee wia em Oolen Bunt kloa oppjeteekjent, un dee kjemt uk en Erfellunk. Vondoag sent wie toop hia un wie jleewen daut, daut dit woarhauftich es. Un wie haben selfst some von dit beläft en ons, daut daut haft ons Läwen jejäft. Wie freien ons fa dit Läwen. Un soo, Jesus, dee wia wellich sikj han to jäwen, om daut wie kunnen jerat woaren. Un soo doawäajen well wie uk aules doonen, waut wie kjennen, om dit en ons Läwen loten to dachen, daut dee, dee em Diestren sent, woaren Uasoak finjen, uk aun dit to jleewen. 1. Korinta 15, Varsch 26 sajcht et: "De latsta Fient, dee venicht woat, es de Doot." Soo, de Doot haft Jesus venicht, hee stunt opp, un derch daut, daut hee vom Doot oppstunt, es de Doot, haft de Doot nich mea de Äwahaunt äwa ons Menschen. Hebräa 2, Varsch 14 sajcht: "Un jrod soo aus de Kjinja Fleesch un Bloot haben, haft hee daut uk fa sikj aunjenomen. Derch sienen Doot wull hee doaderch dän beesen Fient kraftloos moaken, dee bat dan de Jewault äwa däm haud. Un doamet muak hee dee frie, dee äa Läwen lang aun Doodesforcht vesklooft wieren." Soo Gott deed sien Poat, om daut wie kunnen frie sennen, von Doodesforcht frie sennen. Un dan läsen wie en Johanes 14, Varsch 1 un wieda sajcht et: "Lot junt nich daut Hoat beonruijen." Waut emma en dise Welt väajeit, waut emma rom ons väajeit, wua wie nich vestonen kjennen, ooda wua ons daut schlajcht jeit, ooda wua wie noch soogoa wudden jleewen ooda feelen, wie hauden Uasoak ons to bekloagen, äwa woo ons daut gonen deit. Hia sajcht Jesus: "Lot junt daut Hoat nich beonruijen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie." Dit sent Jesus siene Wieed. Un daut es mien Velangen, daut ekj dit en mien Läwen woa kjennen omsaten, daut wie aula toop, wua wie emma wie sent, daut dee, dee ons beobachten, dee, dee no ons kjikjen, woaren Läwen seenen kjennen, because Jesus haft Läwen jebrocht. Hee bleef nich doot em Grauf, hee stunt opp, un daut deed hee fa mie un fa die. Mucht Gott junt aula säajnen.